Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe si Panglima Tho. Ka kleuet ipike nanggroe Aceh nyoe ata jih. Jih bapi Panglima masa nyan Panglima jih. Jinoe hana lé Panglima, nanggroe ka damé, awaknyan hana lé ka bubar, hana lé Panglima jih uroe nyoe. Ya, meunan. Jadi hana hak jih boh atô nanggroe nyoe. Bapi na peujuangan hana hak jih boh atô nanggroe nyoe uroe nyoe. Ya. Di ilah daya jih kiban cara nanggroe Aceh bék lé lakée merdeka uroe nyoe. Ya. Diolah cara kiban cara ureuëng Aceh bék lé dilakée merdeka. Ya. Korban konflik dibi 2 hektar tanoh. Ya. Nyoe politik. Nyoe banmandum kiban cara dipeukeulabée bansa Aceh bék lé dilakée meupisah ngon NKRI dan na dipeugah keudroe inoe lé si Syahril supaya bék na teujadi lé konflik di Aceh. Ya, ukeue nyoe, ya, meunan peureulée, ya. Jadi, beuteumé pangkat teubi jih. Ha, ti. Ha, jih pangkat, igob meukarat. Ha, sabab Aceh nyoe kon ata jih sidroe. Aceh nyoe ata bansa Aceh. Jadi, hana hak jih boh atô lam nanggroe nyoe. Bapi jih panglima. Ha. Uroe nyoe geutanyoe saban-saban tapeujuang nanggroe, saban-saban tacok merdeka, saban-saban tapeupisah droe ngon NKRI. Ha. Uroe nyoe hana peureulée tanyoe MOU Helsinki hana peureulée, 14 thon ka. Hana hase sapeue-sapeue lam nanggroe nyoe, hana hase sapeue-sapeue. Ha, mantong lagée thot. Malahan mantong gét yoh masa konflik daripada lawét nyoe. Lawét nyoe rata-rata beurita bak koran, bak TV, rata-rata di Aceh lonte, sabe ganja di Aceh. Ya, masa konflik bah pih na, tapi hana merajalela lagée nyoe. Ya. Jadi, uroe nyoe dijak peugah droe jih mantan Panglima GAM jeuet dijak boh atô-atô lam nanggroe, ya, lam pageue, lam trieng ijak keudeh. Ya, keu nanggroe jih nyoe, keu nanggroe ata ureuëng syik jih pèk-pèk nyoe. Ya. Peureulée jih bék lé teupicu masalah barô lam nanggroe, asie peupisah Aceh nyoe deungon NKRI. Ha. Bék brewok mantong na raya. Ha, lagée meusangkot ulée aju bak mieng. Nanggroe nyoe keu nanggroe jih. Ha. Jadi tulông peutroh siat bak jih, peugah bak si Syahril ataupun Muzakir Manaf, mantan panglima awak GAM. Ha. Peugah siat. Nanggroe Aceh nyoe kon ata jih. Jadi hana hak jih boh-boh atô nanggroe nyoe. Dan nanggroe nyoe ata bansa Aceh meusaboh, ata indatu keubah. Ha. Jadi hana hak jih boh atô dalam nanggroe nyoe. Uroe nyoe bansa Aceh peureulée peupisah droe ngon NKRI. Peureulée peumeurdeka nanggroe droe, peumakmu nanggroe droe, peujaya nanggroe Aceh Darussalam nyoe. Tulông peutroh siat bak Muzakir Manaf nyan. Bék lé dipeukeulabée bansa Aceh ka seb 14 thon, paih 14 thon ngon uroe nyoe paih 14 thon ka dipeukeulabée bansa Aceh. Ha. Jadi peutroh siat bak panglima ureuëng droeneuh mungken. Ha, neupeutroh siat, nanggroe Aceh nyoe ka ata jih. Jadi hana wajéb jih jak boh atô lam nanggroe nyoe. Ha. Kamoe mantong sanggob meupeujuang nanggroe nyoe. Kamoe mantong sanggob meupeujak buet peue nyang ka lheueh geuyue peubuet lé wali nanggroe. Ha. Meunan mantong peuneusan lôn keu ureuëng droeneuh mandum nyang na lam nanggroe. Neutulông peutrang siat bak si brewok. Nyang meunan. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.